Jovan Dučić, Himna pobednika. Pobeda će preći sve puteve naše i oglednuti se u dnu sviju reka, umirućim dati kapi svoje čaše, a novorođenim kap otrovnog mleka. Ova ista polja što krv jednih zali, urodit će drugim pričešćem i hlebom. I trag ovih istih što su danas pali, videće se sutra kako svetli nebom. Jer docnije krupni ognjevi da planu, treba iskra onih što umru u sjaju. Samo zore koje iz očaja svanu pokažu grob pretka i put naraštaju. Jer je otadžbina samo ona kuda naš znoj padne, gde je krv očeva pala i plod blagosloven rađa samo gruda, gde su mač zahrđan deca iskopala. Samo buktinjama zbori se kroz tmine, u zrcalu mača budućnost se slika, preko palih idu puti veličine, slava, to je strašno srce mučenika.